Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan ang mapaspasamak ngayon. Shout out papagayam, kan pagyamanan tayo, dagiti na ayat among tartarabay, iti drama tayo nga unay daytan kaka, kan anara arti namnama. Kaskada Roselyn Hill, Eileen Yangwas, Isalin or Isalin Cipriano, RJ Ramirez, Jing Montero Natividad, Imelda Velasquez, Corazon Gazmin, Ricky Castillo, Rim 7358, Jasmine Rivera, Lucy Rivera Porzio, Imelda Velasquez. Dito yung pagayam tayo kat subsuportaran na tayo dito YouTube kan oray PJ Facebook. Kanayo na tartarabayan na dagiti drama tayo nga unay daytan kaka kan anara at tinamnama ijay bangir a platform. Kan kasamutin dito kan agkom-comment nga kanayon. Oliver Gutierrez. Kan kada kay amin nin papagayam anaya tamang tarabay kadagiti amin alinaon daytoy channel tayo Ajor Drama Tips TV. Pagyamanan da kay amin, kan shout out kada kay amin, nga uray nuhan nga nabanggit ta, in the past kat nabangbanggitan, tinaga nyo, dapat yung uray lamamin 5. Kaya nasaon, no 5 nga drama, everyday daytan nga 5 nga drama, mangmangagan. So, no daduma, hanmi nga pagsasarunuan dagiti shout out. Kat sapay kung mapapagayam, ta maawatan nyo dayta. Agyaman akmanan, kada kay amin.